Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para nyai sè ampon rabu dâ' ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Utamaèpon dâ' keluarga besar Nyi Sur sakeluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Utamaèpon dâ' sadhâjâ para undangan muslimat ranting Kanginan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamana dâ' sadhâjâ para tatangghâ, para masyarakat muslimin wal muslimat sè mèrengngaghi dâri po'-compo' sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin. Kasempatan sè sanget berharga ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ sareng Allah èonjhâng dâpa' dâ' ka'dinto. Mon ta' kèng èonjhâng Allah, ta' mungkin kaulâ ajunan bisa tapangghi, èngghi, Bu? Èngghi napa bhunten, Bu? Hasrat hati ingin memeluk gunung, ca'na èngghi. Tapè mon ta' karna èpaksa, napso jhubâ' mon ta' èbuwâng, nèka sabâdâ ghâr molèya, pong nyai ghi' ta' rabu. Dhing la tapangghi ro' jhâlân, cuni. Èngghi napa bhunten? Malaèkat sayyahin bân Allah ampon èpakon kaangghuy nyatet kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir kadâ' sapalèman dhi-budhi nèka bân Allah èberri' 10 kebahagiaan. Napa di antara 10 panèka? Jhâ' sangkèng èukur kalabân dhi'-andhi'na kaulâ ajunan, harta yang sudah melimpah ruah, qad ghafartu lahum wa ridallahi fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Orèng sè bâdâna neng è pangajiyân, baik orèng panèka orèng bâng lacot, rajâ dhusa ka Allah, tapè ghellem sabbhâr adhântos sadhâjâ sè pon èpakon Rasulullah, adhântos dhâbuna Rasulullah melalui para alim, para ulama, bân Allah ghi' èjamin maso'. Mon ngandellaghi ibadah, Bu, dâ' sakalè. Napa ca'èpon Rasulullah? Ennem parkara sè bisa menghapus amal ibadah kaulâ ajunan sadhâjâ. Ennem parkara sè bisa matadâ' amal ibadah, amal bhâghus. Ibadah haji lobâr. Aduha dâri molaè omor 13 taon kantos omor 75 taon sa'at samangkèn duhana lobâr. Anapa? Sè partama èngghi ka'dinto, kaulâ ajunan sadhâjâ nyarè kasala'anna orèng laèn. Lè'-nyellè' kasala'anna tatang. Mon neng kangènan tadâ'. Bânnya'. Lobâr amal ibadana mon nyellè'an kasala'anna tatang. Enga' ngastètè. Pas kadhi ponapa, Nyi? Jhâ' rèng lakar tatangghâ panèka lakar biyasa gosip. Lakar biyasa omongan tatangghâ ambuwi. Lobâr ibadana. Lobâr kaulâ ajunan alako bhâghus. Kaulâ entar ka pasar, ollè apa rowa la? Ta' oca'aghi dâlem è adâ'na orèng sè bersangkutan, tapè atè aghuli, è ajunanna Allah ètagi bân orèng sè bersangkutan panèka. Napa polè? Èyaterrè, ter-ater. Bâ'na ta' tao, yâ. Apa? Ko' kèng la neng-enneng. Ella, pokokna la, dâ' asalla èma nyaè malolo jhâ' robu' nyaè. Sènga'. Ayyuhbita amaluhum. Arasanan orèng, napa polè sè èrasanè orèng bhâghus. Sè ta' bhâghus sakalè, amal ibadana ètransferraghi bân Allah ka orèng sè alako. Saupama, si A lakona jhubâ', panèka lakona bhâghus, panèka arasan bân panèka. Bhâghus panèka èparèngaghi ka panèka, lobâr amal ibadana. Èman ta' èman? Ponapa dhâbuèpon Allah, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." "Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun." Samoghâ kopèng nèka jhâuwâ dhâri tembusna pancoran nerakana Allah. Mèrengngaghi ayat Allah ka'dinto luar biasa, para hadirat, hadiyana dhâri Allah. Maos è ko-bungko ghun karo bisa maos ma'nana ta' onèng. Ghi' napa bhunten? Bhâdhân sè ta' ghenna nèka polana atèna ta' bârâs. Èngghi napa bhunten? Mon atè bârâs, Bu, Nyi, bhâdhân èsetter erroh, erroh èghânjhi'i akhlak, erroh ètoro'è akhlak, insyaallah bhâdhânna noro'aghi andi' akhlakul karimah. Mènangka manossa nèka mangkèn bânnya' orèng ghun karo bhâtènna bân dhâhèr panèka ta' padâ. Dhâhèrra bhâghus, kèsèng bhâghus, è dhâlem armok. Èngghi, orèng kadhi ponapa? Orèng sè ta' ajhâlânnaghi kon-pakonna Allah. Mènangka kaulâ ajunan sè partama èngghi ka'dinto jhâuwi ajhijhi'ân neliti kasala'an orèng laèn, napa polè sè èjhijhi'i orèng bhâghus. Tor orèng sè bhâghus sè èjhijhi'i panèka, artèna sè èrasanè panèka jangan mentang-mentang jadi orang sè baik. Torè kaulâ ajunan fafirru ilallah, sadhâjâna paburu ka Allah. Abâ' panèka mon ta' nya'-bânnya' nyarè sango, jhâ' ngandellaghi na' poto. Èngghi, sabâb sangona manossa sè hakiki nèka nyarè dhibi'. Nyarè dhibi'. Sangona manossa sè bâdâ è dhâlem kobhur, èngghi panèka ghânjhârânna along-polong. Adâ' polè sè palèng rajâ nè'matta, ghânjhârân sè palèng rajâ bâdâ neng è pangajiyân. Dhâddhi mon bisa tanè'na sampèyan parabu pangajiyân. Bânnè kaulâ sè kodhu èonjhâng, bhunten. Nyaè pasèra saos èyatorna. Kasokana, kasokana. Jhâ' rèng padâ. Padâ. Adâ' bhidhâna, oh, mon nyaè rowa dâ' iyâ, mon nyaè rowa dâ'. Ampon, jangan pernah ada beda. Sadhâjâna padâ madâpa' dhâbuna Allah, padâ madâpa' dhâbuna Rasulullah. Ngèrèng aistighfar, semoga Tuan rumah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' èparèngana barokah omor, sampè' dâpa' ka bulân Molod polè, bisa amolod polè, ayâ Nabbhi polè. Sabâb ghus-bhâghus orèng ghi' ka'dinto, orèng sè enga', sè èsto dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka bâdâ sèttong hikayah sebelum istighfar, kaulâ madâpa' dhâbuèpon Rasulullah. È bâkto sejak zamanna Nabi Musa alaihi salam, ka'dinto bâdâ orèng ahli maos kètab Taurat. Èngghi, kètab Taurat dhilâ pon bâdâ asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka èsèyom kètab karo tello kalè. Èsèyom tello kalè kalabân èsto ka Nabi Muhammad, padahal ommaddhâ Nabi Musa alaihi salam. Maos polè bân arè, baca polè maos. Bâdâ Nabi Muhammad polè, èsèyom polè. Orèng panèka orèng ahli jhubâ'. Bânnè orèng ahli bhâghus. Mon ajunan jelas orèng ahli bhâghus, jhâ' kabâtèr pagghun dâpa' ka sowarghâna Allah. Kor jhâ' tang-mentang abâ' orèng, apangrasa jhâ' mon abâ' orèng jhubâ' ta' jhubâ'? Mon bi' orèng èkoca'è, ngerrè. Lakar abâ' sè lakar orèng jhubâ'. Mon orèng apangrasa bhâghus, berarti orèng sè palèng, orèng apangrasa pènter, berarti orèng panèka orèng palèng budhu. Nyalfu Laila budhu, èlmo sè bâdâ ka'dinto èlmona, sè èpadâpa' ka ajunan kèng polana èkasokanè, mon ta' èkasokanè Allah ta' bhâkal dâpa' dâ' ka'dinto. Sanaossa ajunan, mon ta' èkasokanè Allah ta' bisa mangadhep sa'at samangkèn panèka. Ango' yol-siyolna bâdâ è bungko. Èngghi napa bhunten? Shallu 'alan Nabi Muhammad. È bâkto orèng panèka sakè' sara, sè biyasa maos Taurat ka'dinto, pasongkan. Rasulullah rabu è dâlem mimpèna. È bâkto sakaratul maut, Rasulullah rabu è dâlem kabâdâ'ân orèng panèka sakarat kalabân nuntut kalimah, kalabân nonton kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dhâddhi inti, artèna falhasil lagi, pokok pembicaraan, pokok moro ka'dinto, manossa sè èsto ka Rasulullah salamet. Salamet. Ta' pandang pon, ta' pandang dâri toron apa sè dâri toron, pokok èsto ka Rasulullah salamet. Ghuru kan bâdâ salawat Nabi èngghi. Pon lastarè, dhân kaulâ mangkèn coma dhâbuèpon Allah, "Fastaghfaru li dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum yaf'alun." Torè mangkèn istighfar ka Allah, amonajah ka Allah, semoga tuan rumah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala na' potona èparèngana tekka hajat sadhâjâ hajat, jhughânan keluarga dâri nyèsor ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah, sampè' dâpa' ka ajunanna Allah, èatorraghi ka Allah kalabân kasalameddhân èngghi. Tor kaulâ ajunan sadhâjâ è dâlem tapangghiyân ka'dinto, semoga paghi' èolatana bhâghus sareng Allah. Amin. Ngaollèya sambhudhân bhâghus dâri Allah. Amin. Ngaollèya parhatèyan bhâghus dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. È bâkto manossa ampon bhuto sadhâjâ bhântowan dâri Allah, bhuto sadhâjâ syafaat dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an. Paènga' dâ' dhusa-dhusa kaulâ ajunan sadhâjâ. Amalan maqbula. Mompong kita maso' abâ' ka kobhurân, pettang. mokola, lamon sala jawaban, siap sè mokola, lamon sala jawaban. Astaghfirullah. Rabbal, paènga' dâ' sadhâjâ dhusa-dhusa sè èlakonè kaulâ ajunan sadhâjâ odi' è alam dhunnyana Allah. Samoghâ è dâlem bâdâna istighfar ka'dinto, ya Allah. Sadhâjâ sè sa'at samangkèn acampo bân abdhina, ya Allah, nyo'ona èparèngè kamoljâ'ân sareng ajunan, ya Allah. Utamana sè ngonjhâng, sè madâpa' dâ' ka'dinto kalèngghiyân, kalowarga dâri Misur, nyo'ona èparèngè karahmatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amalan maqbula, moghâ èanggheppa ummatta Muhammad, moghâ mèlowa tu'uman syafa'at. Èso'ona sampè' tamat husnul khotimah, sareng rahmat husnul khotimah, sareng rahmat. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Mujibas Sa'ilin. Ajunan sè andi' langngè', ya Allah. Ajunan sè adhâddhiyâghi bhumè, sè èkatoju'i bhumè ka'dinto, ya Allah. Nyo'ona paghi' ya ra mahsyar ajunan, pabisa'aghi mator dâ' ajunan. Jhâ' perna èlèngghi muslimat kangènan sè sa'at samangkèn nuntut èlmona ajunan, ya Allah. Pasalamettaghi, ya Allah. Amalan maqbula. Bilâ pon patè dâpa' bâktona, soghi bân soghâ tadâ' arghâna. Allah. Pangkat bân angko jhughân èdina, bhâghus bân taqwa panèka sè ghuna, bhâghus bân taqwa panèka sè ghuna. Ya Allah, sadhâjâ hajat-hajat para kanca, ya Allah. Sadhâjâ ta' kasampèyan dâri bâri' dumalè'na. Nyo'ona salastarè ka'dinto. Nyo'ona parèngè tekka hajat kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Omor sè semma' dhâddhiyâghi omor sè barokah, ya Allah. Ajhâl sè kala' dhâddhi ajhâl sè barokah, ya Allah. Dhâddhiyâghi aèng socca ka'dinto, aèng socca sowarghâ ajunan, ya Allah. Sè bisa mapadhâng apoy narakana ajunan, ya Allah. Jasad èpendhem. Sè ngater molè karèghâ dhibi', na' poto padâ molè. Malaèkat nyèksa ta' burung polè. Ancor tolangnga ta' èkennèng pèlè, ancor jasadda ta' ta' èkennèng pèlè. Astagfirullah. Ya mujibas sa'ilin. Nyo'ona kabbhi abdhi dhâlem, ya Allah. Istighfar para kanca, ya Allah. Dhâddhiyâghi penebbus dhusa-dhusa sè ampon èlakonè salama odi' bâdâ è alam dhunnyana ajunan, ya Allah. Ibadah sè ta' parjhughâ, sujud bân ruku' sè korang parjhughâ. Nyo'on sapora'aghi, ya Allah. Nyo'on pabisa'aghi nyabis dâ' ajunan, ya Rasulullah. Shallu ala Nabi Muhammad.